set ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kurtina agod makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Radyo Bacolod Philippines Standard Time, 37 minutos na. Ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Aparay ka po nagapati rin sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Upon sa ilagad Bombo Pon si Espino. O samtang ginanganan naton, no? Ang linya sa aton niya makabanan nga bisita from Israel. Kaya ti mga terror attack to yan way gontat, no, so may panagbago nga terror attack last Thursday, no, so ibalo nato na nung latest kag siyempre ang paggamang sa celebration nila dito, no, kadungan mo sa to, no, sang sang Holy Week, so ti dito sa may sang Holy Land, no, ti amo ni siya ang no, ang ginabantayan man. Pero do kagamo man gani, no, sa ila dito, no, so sige lang dalon ta na ni corona. Oy, samtang ginanganang nato na sa mamalo na yung ting ariyo, no, ang Philippine Drug Enforcement Agency, no, kon ang PDEA, no, oy dali lang, but antes sa PDEA, no, ginapalinton ta lang subong kay ang burnout nga ini para iyan isang National Grid Corporation of the Philippines, no? Kag sang Seneco. So subong damo ginagalugtas nga until na wala man Japon makabalik kay ang sang Seneco, no? Nang 6 AM, no, to 6 PM. So until now do damo gid nagaugtas kay wala pa Japon kuryente. Ti ano oras na alas 7:40 na. Ti kung kay sang Seneco nga daan nagakuan man nimo, no, nagabuhi bla istorya nga daw hindi man amo bla. So dapat ko 6 to 6 mangin kuan kamo, committed kamo man, no, sa inyo sining schedule nga burn. Ti kun sigurado kun hindi kamo sigurado nga babalik 6 o'clock, no, Seneco ka NGCP, hindi kamo maghatag sang oras, no. So ti kung magamo ni alas 7:40 dapat tanigin
6 o'clock nyo sa aga hasta alas 8 gabi. O, parang tao ni sagad salig sa inyo. Di kami niyang ginaulan sa reklamo niyo. Oh, no? So taga-sagad kamo katugan ang mo gining problema mo, no? Sa aton sagad ta katugan, no? Nga hindi magli ta katuman. Di imagine paro di man dalagan pag ulag ta nagsigad di, no? Ang madalagan, bal nila is 6 to 6 ang oras na nagsiga, no? Muna ko isa daw katampuhaw mga klase ka kuaning siniko niyo. Di man aton minsan diyan ang ulo nas ni. O kung ano may tipalong ulo sang siniko mo munus na. O kung isa daw sobra-sobra man no, di man aton kaya no. O, di mo na bala ko sa mga sa suktanay, sa otdanay ya daw dasig sa imong utod. Pero ang serbisyo nyo, although ti kuan man ito, ginapabalo ni, gamay ara sang burnout, pero ti lang tawa bala. Magsiling ka 6 to 6, alas 8 na dugay-dugay, madyapo nagsiga. Magamuning hugada, no? Hindi lang pinggan magkalagupa, buka sini mo, no? Baso, tanan nga mga kristal, buka ni sa mga pamalay mo. Hindi na paghulatan sa siningko nga girahon ka muna sa mabuka nga mga baso kag pinggan da. Hindi amo bala. Next time bala, no, siningko, hindi ka mo magtugaan sang oras, no? Kay tiyo, anong tala kasabat di sa mga kuan mga tinawag di nga mga consumers nyo, no? Sa pagkamatuloy hindi man kami siniko, ti ko tawagan ka mo da wag mo sinabat da. Di diri sila yaga tinawag sa bumboho. Do hindi man ta. Actually akon daw ginpabayaan ko man lang ni tani gina. Pag sugod alas 6 ga pinamangkot sila di, no, bumupos ang oras ako messenger di naga tanga nagpapa-update ka pamangkot. Daw kung ano oras kati diri sa bumbo ginatagan man ni libreng airtime ning siniko. Oh, no? So, sabat ko ti siniko ti ang siniko, di ba committed man na? O ti nga until na wala Japon, no? So mula na ako na, next time hindi ka mo maghatag oras, no? Kung hindi ka siga, no, hindi ka mo maghatag sa nada, no? So kay ti ang tawo nagaugtas. Delayed ka lang pala bayad mo kung subong daw implemented pa na, no? Ang duha ka bayad okay pa. Pero kung hindi ka pagkabayad, dasig sila mong utod. Ang scheduled burnouts, no? Dapat hindi ni pagtingbo nila, ni blang 12 oras tama na kalawig, no? So tunga-tungaon na blataning obra pag next amo naman na, no? 6 hours naman, 6 hours okay na na, no? Kay kabalo naman kamo sa siring at simpo, hindi man ta mabuhi kung wala kuryente. Oh, ti anong balik ta to sa putok-putokan sang kanlandog to? Okay na iya. O bisag dito sa mata kanlandog to may mga poste na to. May mga kuryente na to kung hindi kini kasiga sila to, kalalain naman sila to. Sige no? So pasensyahin nyo lang ko kay ti daw nagagwa ko sa panit ko kay daw hindi ko gid ma-carry bla. Nga ang obra ni nila nga alas 6 to 6 sa burnout, timo 6 to 8. Hindi perwisyo. 42 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi nga nanganana no? Tatay Emilio ang pagsiga na, no? So kay ligad to nakapanggot na sila ka daw wala man kuno nila inang ginadungan, no? Kay nga ti kuno nganong kuno daw ano na bot ano ng mga expedition na, no? Kun dunganon pasiga na, no? So ginaamat-amat lang ako, no? So, sige. Anyway, 43 minutos ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Naman sa ato sa ring pagpangalagad diri sa ato sa ring paratuntunan. Sige, no? So, sana siling ko na ang diskusyon tawid regard sa sining drug test bala, no? Ang random drug test nga ginapatigayon sang sang Philippine Drug Enforcement Agency kay nationwide nimo ng Uplan Harabas, no? Dito na ng Uplan Harab, no? Uplan Harabas ang Philippine Drug Enforcement Agency, no? Kung sa PDEA. Ang pinaka-latest sa bahin sang Metro Manila, no? Nga mga conductors ka mga PUV drivers. So sabi nyo, kung pila kabilog ang nagpositive nga nagagamit sa illegal nga droga sa 61 ka mga PUV drivers ng public utility vehicle, no? Ini mga no? Mga vans. Tiway paniguro ang ang POJs. So may mga conductors man nga nagpositibo sa paggamit sang drug test.
So ang Oplan Harabas, daw ginapatigan ini sang Philippine Drug Enforcement Agency to ensure sang sining mga drivers naton ka mga konduktor nga ti wala nagagamit sang droga. No, wala gasuyop, sang sabo, no? Wala iya galutaw ang utok. Way gakalong ang utok. Iti at risk man na mo, no? Ang aton nga kabuhi sa mga passengers ta, mga pasahero, tiluwas man na, mga driver o ti kung magkala-aksidente mo na kung ikaw driver, gagamit ka ng droga, do you think nga masave ka man? Ti kung balaan mo na yung kapalaran mo, ti okay lang na. Pero why swerte, no? Basi ti okay lang kung ang driver nga nagagamit sang sabo, amo lang na yung kwani, no? Mauna dido, o kano matabo kung mag-aksidente, no? So, hindi naton luyag nga ang ining mga naton, no, mga drivers ang nagagamit sang sabo. Ti iniya kwan pa lang ni, no, preparasyon sa Holy Week, no, sa aton nga mga kauturan sa PDEA, ti dapat ang mga drivers sa conductors kay gina-expect naton nga ang pagdugok, no, gulpiada nimo, no, kapag damo sang tawo. Kita mo diri sa Balakar Transit nga kandak ni sila da, no, sang Oplan Harabas kahapon, mayara na da. No, sila sa maging kandak, so nagdelegative. No, so gina-expecta nga ang Holy Week, no, damo gini nga ang dugok nga mga pasahero. Particularmente ining palauli iya makabanan, no, mapauli sa bahin sang ila sinitagsa ka mga probinsya, no? Ti ano ang aton nga abida, no? Anong aton nga himuon, no? Sa in order nga ti mapasiguro ta nga luwas ang mga pasahero naton makapauli sila sa tagsa ka mga probinsya. Malawig-lawig man nga kwan mo, no? Nga bakasyon ti kay mo pero do ay pa ma-declare, no? Nga Lunes, Martes, Miyerkules ti way opisina. Lunes, Martes, Miyerkules gisigi may opisina ni Japon, no? So Webes, Biyernes, Sabado, Domingo, balik naman, no, sa bahin sang balik naman sa Lunes. So ti way man announcement sa plasyo sa Malacañang. So ti ano ba matabo kon ang aton nga mga drivers da, mga conductor sa mga lalong, no, sa illegal nga droga o kaging, no, sa illegal nga droga o kag mga kuging kag utok nila kalalong. No, so imbes nga mapauli kita sa kompletong lawas ta sa puloy-an ta, no, kaysa may swerte ti magkala-aksidente sa dalanon bagon sa mga adiktos nga mga driver ni, no, tigudi naglala pagid ang problema ta. Mayon ni sa PDEA ti tani sir, no, ikuan nyo man ni dayon, no, i-implement nyo na dayon sa mga PUJs nato na, no, kay budlay na, no, so damo kitang daan ginaduda, uldo kaduda lang ta. Balanta na nga daw perte ang taga-lagiho sa bayan at langan ng dilap-dilap niya. Sang bibig niya. Yupok pang iyang guya. Kag ti ang aibag sa grabe kay ti muna kuno mo. Kung nagagamit ka droga, daw hindi niya ka na pagpatulugon. Ti asa normal nga tawo, no? Dapat tayo magtulog. Di ba? So tini man ang solusyon niya kay bulong kuno sa kakapoy. Bulong sa kakapoy, ito okay lang kung ikaw lang ang mapektuhan. So, gina-expect ang Japon, damo ang magpalasitive diri sa drug test. Nga ginapatigan, buta nung ginang ilang nga ginanamita na sa illegal nga droga. So, kung isa gani, bisan bata mo, bisan asawa mo, bisan utod mo, ginikanan mo, din ka nakikilala kung matamaan kay gamit sa illegal nga droga. Sige, no, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 49 minutos. Nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi driman sa ato sa ring pangalagad sa ato sa iyang palatuntunan. Sige, unahan to lang kurong report ni Bombo Lian ni Silminardo angot sa ring pahayag, no, sang aton ondok, no, with regard sa sining nasambit iya makabaran, no, drug test kategorya man sa ila, no, sang PDEA. Check sa kalinya. Bomboliani, sa report niyan, please come in. Bombo Boss, willing o ko na open ini ang sabahin sa mga land transport sector nga magapadrug test. Specifically, ini ang mga drivers nga
PUJ Bombo Ponds no kung sa ini na ano naman sila Bombo Ponds open ini sila kay tungod para makitaan man ini sang mga pasahero nila nga credible sila Bombo Ponds nga mag biyahe sini apang suno sini sa Secretary General sang Undok Bombo Ponds nga dapat ang sabahin sini sa mga law enforcement agencies so dapat hindi ni nga pugo na Bombo Ponds no kung san o lang nila kung gusto nga mag-conduct sini sang drug testing amo na sila magkakandak kag dapat ang mga law enforcer hindi amo ang law breaker kung makisa ako ng Bombo Ponds ang ga-enforce sini da otro man kana so amo ina ang pahanugyan nga dapat sila wala man gagamit sinibala sang illegal nga droga Bombo Ponds kaya sabahin sini sa mga driver na nagapanugyan man o kung nagapanawagan ini ang Secretary General nga kinanglan mag pasakop ini sila sa patigayuno na nga oplan haraba sinibala Bombo Ponds o kung draga testing kay ini man para sa ikaayo sa nga kada driver nga nagabiyahe diri sa may syudad sang Bacolod Bombo Ponds. Sa Metro Manila, Bumbulyan, initial nga result ng pagwa sa PDEA, may 60, kuha na to, may 61 na ka nagpositive nga mga PUV drivers ka conductors? So, diri sa may Iloilo kag Bacolod, Bombo Ponds, no, sa Western Visayas, sa ano na rin nakandak na sa nga PDEA 6 diri sa Oplan Harabas ya sa ang specimens ni nga naka-collected which is mayara 152 ka drivers tested as a negative ini sila na Bombo Ponds no kung sa diin ini ang nag sabahin diri mga sa employers ng Valia Car Transit na specifically kag ini ang sabahin sa mga tricycle drivers so si Keron niya Bombo Ponds naman after sini ang sabahin sa land transport sector kagang sa mga PUJ gining Bombo Ponds. So kay kadamo gani nga nagakomentar ang shopping kon nagid Bombo Ponds Libertad nga jeep amo ginaan dapat nga i-drug test pagidira kay kung makisa grabe ini sila magpadlagan Bombo Ponds kay daw mailinaway na sa may tunga sang dalan. Oo, mo mangani no. So kung ano mo ano gid ang aton abi nga sa gagadali no kay makakadto man ta Japon sa aton nga destinasyon. Amo gigani Bombo Ponds kay gagaway sila sang pasahero ilabi na gid ko mga ugtong adlaw bala mga rush hours pasahero ginalaga so, pinakarira sila iyat hindi man na racing day. Amo gigani Bombo Ponds so amo ginani dapat chikeron no kung okay ina ang mga utok nila no kung wala nagagamit sang illegal na droga Bombo Ponds. Kabay paing. Sa Bombo Ponds pamatian bala naton ang dugang nga pahayag sa Secretary General sa Undok kasi Mr. Diego Malacat. Sir? Okay. Sige. Sige, standby. 52 minutos ang nakaligid sa taknang alas 7 sa gabi diri sa aton sa ring pangalagad. Pero kuan magali sila, willing magali sila Bumbulyan nga mag-submit sa ila kaugalingon sa drug test? Yes, sa Bombo Ponds, willing gid ini ang sabahin niya sang mga land transport sector, especially ini ang sabahin sang mga PUJ driver sa Bombo Ponds. Sa Bombo Ponds, yes, sa Bombo Ponds, so pamatian bala naton ini ang pahayag, no? Sang Secretary General. Nga nganon tala ng Bumbulyan, no? So, what about ya sa ibang guro, no? Pero na sa Stone, okay man na guro sa Stone, no? Tiga pamati man sila subong. So, I hope nga may positive response man sa ila. At the same time sa kuana sa Fibakda no? Yes, correct ka Bombo Ponds kay ni random lamang ni ang ginakuan no sa drug test ang sabahin sa mga driver hindi man gini sila nga tanan-tanan gini driver Bombo Ponds kay diri gani Iloilo kag Bacolod combine 152 lang ka drivers kanan. Oo, okay no. So bagay ang uplan na rabas first time ini. Bombo Ponds ang nagdedikado na kaagi naman ko na drug test ining sabahin niya sang mga driver. Pero wala naka-mentionar no si Sir Diego Malacad kung ano ini siya nga uplan ang nagdigan nga naga-drug test sa mga driver. Iya lang to guro sang kuan, iya lang to guro kay LTFRB. Siguro ba mo po so sikero na naton sa may PDEA kung ini balang program is a bag-o lang na launch o kung nakaagi naman sa iban pang mga sector sa Balaba mo Ponds. Pero daw kada year siguro ba mo Ponds ini ang ilay sa bahin sa mga nagakandak balasang uplan nga nagachecker sa mga terminal. So every year man sila nagakandak. Oo.
So ti amoy na bombo funds no. Importante is willing ini ang sabahin niya sa mga driver nga sila magpa-drug test ang bombo funds. Okay, ho. So, may kung magidang PDEA, may ara sang programa, pero daw, siguro ginbag-o lang gid ang ngalan, bla? Daw mo na nakakupensin this, ni? So, may posibilidad bombo funds. Sige, no? So, mayo to kay nami ang outcome to sa Balacar, no? Nag-negative di sila tanan? Yes, negative. Ini bombo funds no combine na ni sabahin sang tricycle driver kag kasubong man sang employer ka Balacar Transit. Okay, no? Sige. Anyway, why pa man gid, no? Sa PDEA, doon ako anta man sila reaksyon. Doon pa man gid sang, kung saan ugid sila iya makandak? Wala pa bombo funds kay ini ang ginakandak nga drug test so ka matawag nga surprise drug test ini ang Oplan Haraba sa bombo funds. No, dali lagid bumbol yan, no? Kay ginaangan-angan ni ang linya ni Sir Diego Malakad, no? So ang naton, no, nga papasiguro naton, no? Kay nagligad ako personal ko ni nga nakwan na batian di sa mga drivers ako sa mga pasahero nga may ara sila sang tawag sa gani, may ara sila sang impormasyon nga nakuha, no, nga nanotisyahan nila ang driver pero hagard kuno katama mo, nagabaga kuno ang mata mo. Yes, sa bombo funds. So may one time ganun may incident na no ang driver bala sang bata orange nga jeep which is ini may pasahero sa nga dalaga, no, nga ginrikta niya dito sa may reclamation area bombo funds sa nga tinalikdan, which is amo na mambanaton kung okay ang utok sa isang driver so hindi niya gid niya pag pimuon bombo funds no, kung ara ini sa insakto nga paminsaron. So dapat lang gid nga mag-conduct ini sa nga drug testing sa mga drivers ni sa nga PUJ. Sige. Pangbatian ta dabi, ano, ang portion lang sa imo kung mahingagaw ta. Yes, so bombo funds, pamatian bala naton ini no ang pahayag ni Mr. Diego Malakad. Gina-welcome na nato, no? Gina-welcome na isang driver kay normal na nga may ginapaabot kita nga mga random na ganito tawag namon eh. Start up po sa driver para maging incredible kita sa ato mga pinalagyan nga pasahero. Sir Diego, nakaagi na kami sa nagdiligad pa no ng mga drug test? Well, ang driver willing anytime. Galing kay ang gatapabo sila daw English kuon pala. Kasi kung ganahan sila, tutuloy naman sila natin ang duga dapat random check up kaya daw sa oras-oras na dapat. Hindi nga kung ganahan na ang meeting niya before. Ako lang pagkasas nila sa bahan sa Pilara restriction sa random subject. As law-abiding citizen kabahin sa public servant, gina-welcome na ito. Pag-in-encourage na ito na ng mga driver, tumingin kabahin sa mga random subject at nila para ipakita sa Pangulo yung Pilipino nga nagatupan sa polisiya. But i-reflect man nila ang ilang kabuhi na ang ISPO ang nag-implementar, hindi pala violator kay isang lawmaker, amo man na siya ang lawbreaker, ang implementor, amo man ang violator. That's why kinalaano natin na maging critical ang ilang program, dapat siya dapat 24/7 siya sa bilog na tuig. Yes, sa bombo funds, abato ang pahayag no sa nga Secretary General sa Undok, si Mr. Diego Malakad bombo funds. Okay. Sige may okay nabalaan tang ilang side. Yes, sa bombo funds. So amo na nga itong hulaton na lang kung saan naman ang schedule sinisang Oplan Haraba sa bahin sa mga land transport sector bombo funds. Sige. Sa bombo funds para sa pagpangalaga sa zona libre ni si Bombo Yerizil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Yerizil Minardo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 58 minutos na. Ay nakaligad sa takna kalas 7 sa gabi diri sa aton saring palatuntunan. Welcome para sa Undok, no, ang ining drug test, no, nga panagunan diri sa Philippine Drug Enforcement Agency o kung sang perigya para kabahin sang Oplan Harabas.
Sige no. So ti bulon ta naman iban sa nga mga sektor ang fibakda kag ang stone. Sige, no, liton kita na sa mga balita sa luwasang pungsod dikan sa Israel, no? Si Ma'am Aluna Yunting. Kay gusto nating i-check, no, itong latest na terrorist attack, no? Nung isang araw lang, no? Pero itong gulo, no, doon sa Israel, siyempre, no, Palestine against Israel, no, sa border rin nila, no, itong gulo sa ngayon pinag-aagawan na lugar ng dalawang bansa. Check naton, Ma'am Aluna Yunting, rektamente sa Israel. Ma'am, magandang gabi po. Live po kayo sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons po ito. Mayong gabi sa inyong tanan, lalo na sa iyo po. Yes, ma'am. Salamat po, ma'am, no, sa ganitong time na binigay mo sa Bombo Radio Bacolod. Ma'am, maki-update lang tayo, no, nung isang araw lang itong panibagong terrorist attack dyan sa Tel Aviv. Kamusta naman po, no? Kayo dyan, latest sa sitwasyon ninyo dyan, ma'am, sa Israel? Ang sitwasyon namin dito, okay lang naman. Ika nga, life must go on sa aming mga Pilipino dito kasi wala namang magagawa kung matakot-takot. Kaya continue ang trabaho namin, continue ang day off, continue ang enjoyment. Pero hindi lang kami pwede pupunta sa mga matataong lugar dahil hindi naman kami ang kalaban nila eh. Talaga ang target nila yung mga Israeli citizen. Yun kasi 'di ba conflict 'yan noon pa ng panahon ng ni David and Goliath. Hindi na maaalis 'yan. Kasi meron silang paniniwala ng kanila. Pero itong mga Arabs, yun ang nagbibigay talaga ng kasi nagbibigay ng problema. Pero ang mga Jewish, totoo lang, mabait naman sila eh. Totoo lang. Yung latest na hindi lang yan ang una. Pang-5 na attack na yan. Oo. Pang-5 na attack na yan. Oo. So, ma'am, speaking ng Tel Aviv, ito talaga yung capital city, no, ng Israel? Ng Tel Aviv, yes. Jerusalem ang capital city ng Israel. Oo. Pero itong Tel Aviv, kung i-illustrate po natin, no? Isa rin ito sa mga city diyan sa Israel. Center. Center. Ang center ng Israel, yes. Yung commercial. Okay. So, ano nangyari? Talaga may mga armadong tao na pumasok diyan sa Tel Aviv? Hindi. Dahil sa matindi ng intelligence dito sa Israel, alam nyo, hindi mo matatawaran ang intelligence ng Israel, hindi basta-basta. Ang dito, ang duda ng mga Israeli government, meron silang contact dito sa loob kasi hindi naman pwedeng pumasok yung mga baril nila, yung mga arms na gagamitin nila dito sa pag-terrorize nila dito sa Israel. Hindi nila pwedeng ipasok galing sa border o galing sa Palestinian, kung saan pa man galing na borders yan. Ang duda ng Israeli government, merong contact dito sila sa loob para meron silang magamit pag-terrorize dito sa Israel. Sa loob. May contact galing dito sa loob. Yun ngayon ang inaalam ng Israeli government. Okay. So talagang siguro mga sympathizers rin ito ng mga armado? Yes, kasi marami din naman, 'di ba, may mga Arab Christian, merong Arab Muslims dito. Pero ang duda ng mga Arab Muslims, ang supporters ng mga Palestinians dito. So ganun, no? Or baka hindi lang nalaman, no, na meron ng talagang mga kalaban diyan na andyan mismo sa lugar. Hindi naman siguro na Yes. na mga Israeli national na yun talaga yung mag-info sa kanila. Oo. Yung mga Arab na Israeli national. Oo. Okay. Oo. So itong mga video na nakita natin, so mga sasakyan, no, puno ng tama ng bala. Oo. Kasi nagpa-fire sila open. Open fire ang ginawa ng mga terrorist ngayon. Dati 'di ba yung mga pananaksak, lahat ng yung gumagawa sila ng
mga kites na pinapalipad nila dito sa side ng border ng Israel. Mm. Ngayon naman talagang open fire, talagang parang irarapido nila yung mataong lugar. Okay. Yung target nila mga Israeli, pero kaya nga dubling ingat ang may advisory ang embassy na mag-iingat ang mga Pilipino na pumunta sa mga mataong lugar. Kasi yun ang target ng terrorist sa mga mataong lugar na yung mga Israeli yung pinupuntahan ng mga Israeli mostly. Okay. Oo, so Jewish, especially Jewish. yes po, oo. Sa report, may mga casualty ba? Napacify nila yung Oo. yung terrorist, napatay nila yon. Okay, no? Mga ilan sila, ma'am? Yung Isa lang terror? yung napatay. Oo. Nung una yung sa Jerusalem, yung isa nakatakas, kasi hindi naman kasi agad na pinapatay nila hanggat mapacify nila at mabubuhay nila yung mga terrorist. Kasi para ma-interrogate nila kung saan talaga nanggagaling o sinong supporters nila. Yung isa sa Jerusalem noon, binaril nila sa paalang. Mm. Tapos yung isa nakatakas, pero ang isa ngayon nasa hospital. Oo. Ganun Diyan- naman sila dito, hindi nila direktang pinapatay. Binibigyan nila ng chance. Diyan sila, ma'am, nagkakamali kasi hindi rin natin maano yung Israel, talagang preparado rin itong Israeli forces, Oo, Israel government. by all means, talagang sophisticated ang Israel sa totoo, sa medical, sa weapon. Hindi mo matatawaran, sa totoo lang. Mhm. Oho. Okay, no? So sa ganon, sa ngayon, I mean, no, parang kumbaga pagtingin mo na neutralize na, so back to normal na po itong Tel Aviv. Back to normal na hindi mo talaga masasabi, pero nagkahanda naman talaga. Mm. Kasi yung katulad nung mga, 'di ba, yung may mga reserve na mga army dito. Aha. Nire-recall na sila para magmanman na sa lahat ng places. Kasi every places in Israel now may threat na talaga. Mhm. Oho. So, Hindi lang yung center. Kasi nanggagaling na sila dito sa north. Yung nung mga isang araw sa Hadera, nag-open fire din, may maraming nasugatan. Mga pulis tinitira nila, ganon. mm. Mm. Okay. So back to normal, pero heightened alert po. Alert, Grabing security. Oo. Oo. Pero back to normal ang life talaga. Yes, Kasi yes. ganun naman talaga wala naman tayong magawa. Oo nga, no? So kayong mga Pilipino, Kami nandito, yes, kami ma'am. mga Pilipino, we must deal with it. Nasanay na kami at natuto na kami kung paano. Kasi naman din kami dito, inalagaan din naman kami ng mga Israeli government. Hindi Okay. kami pinapabayaan. Kahit foreigners kami dito, wala. Ah, Alaga din naman kami. Ito yung country na maano ang human rights. talagang ino-observe, no? Yung rights ng Oo. isa't isa. Being a Nare-respeto. human being, so yun lang talaga, bilang tao, yun ang pinaka-importante dito sa Israel. Oo. Yung respeto bilang tao. Kaya kahit citizen ka o kaya foreigners dito, pantay-pantay ang lahat. Oo nga, ano. Sige, anyway, ma'am, no? Keep safe po kayo diyan, no? At Thank you. parang normal na lang sa inyo, no? Itong mga nangyayari. Oo, normal na lang. Nasanay na kami. Ito nga, sa totoo nga, ito pa nga ngayon, naka-red horse pa kami. No. Kaya na hindi ko narinig yung tawag niyo. Pasensya ka na. Oo. Parang May tropa tuloy kasi. pa rin yung mga outing ninyo during day off. So walang makakapigil, no? Kahit na ito yung Wala. nangyayari diyan. Alam mo kasi tayo mga Pilipino, kung nagtatrabaho ka ng totoo yung trabaho natin. Bubuhos natin yung totoo natin. During the day off, mag-i-enjoy yan. As if nothing happened. Nako, ganyan tayo. Diba? Oo nga, ano. Sige lang, no? Ganyan tayong mga Pinoy, no? Kilala talaga na makikipag po tayo, no? Matapang tayo sa Oo. ganitong mga sitwasyon. Oo. Yun lang naman ang inaano namin dito na life must go on kasi kung saan ka man pupunta, kung time na, Mm.
time mo na talaga. So, kahit i-enjoy mo na parang walang bukas, di ba? Oo. Okay, oo. Sige. Ma'am, ano po ako ulit, no? Suyo sa'yo. Regarding po dito, kasi bukas, no? Start na po ng Holy Week dito sa atin, sa Pilipinas, no? So, Palm Sunday. Anong celebration dyan sa Holy Land, sa Israel, ma'am? Ito kasi, dito sa atin, Oo. sineselebrate din namin yung Palm Sunday. Kunya, may mga Pilipino din pumupunta sa simbahan. Oo. Ako, hindi lang ako gaano dyan. Pero itong kaibigan kong ito, talagang pumupunta siya, sila ng Palm Sunday, yung Ash Wednesday, pumunta din siya. Tapos, kasi nagkakataon ngayon, yung Passover dito, magsisimula din ngayong, Biyernes. Katulad din sa Holy Week natin, so Passover din dito. Yung mga Passover natin at saka Passover dito ng Israel, nagkakasabay din. So, pero although iba yung celebration nila kasi marami silang bawal na kainin pag during Passover, ang kinakain nila is yung matzot, yung tinapay na hindi umaalsa. Yun lang yun ang pagkain nila. Yung lahat na bagay na umaalsa, hindi nila kinakain for 7 days yon. Tayo namang mga Pilipino dito, normal lang naman. Normal lang kasi galing sa trabaho, di ba? Oo. Minsan, pag day off, kinakain nila yung anumang gusto nilang kainin. Pero sa trabaho, kung anong kinakain ng employer doon, kasi respeto sa religion, di ba? Kumbaga, employer ka, kainin mo na lang yung gusto mo pag nag-day off ka. Pero kung doon ka sa yung Passover, kakain ka ng yung tinatawag na matzot, yung bread na hindi umaalsa. Kasi bawal kumain ng tinapay dito. Pag yung Passover nila, ang kakainin mo lang is potato, eggs, vegetables, ganon. Pero yung mga tinapay na yan, bawal yan kainin ng Passover dito for 7 days from Friday next week, Friday until Sunday. Sunday naman, yun na yun, magsisimula. Celebration naman, holiday dito, para kakain na sila ulit ng bread, lahat ng Pero maraming rituals. Yung pagkain nila, may ibang platong kainan pag dito Passover. Hindi yung regular na plates nila na ginagamit pang araw-araw. Meron yung nakatago, pati lahat ng kaldero, tapos parang nililinis lahat ng parte ng bahay. Kaya mahirap yung mahirap yung mga Pilipino dito during Passover. Kasi naglilinis ng buong araw, buong linggo 'yon, bago 1 week before the Passover ng Israeli, naglilinis, binabaliktad lahat yung mga yung mga tulad niyan, microwave na ginagamit, babaliktarin mo yan, lilinisin mo yan, lahat ng kasulok-sulukan, bintana na ganon. Kasi pagkatapos nan, may ritual silang gagawin na magsusunog sila ng mga tinapay, ganon, na para hindi sila kakain ng isang linggo. Kung sa bagay, itong yan, potato at yung potato ang kinakain nila, nilaga, itlog na nilaga. yun. Lahat Mabubusog. Meron ding ibang mga Jewish na hindi kumakain ng kanin. Kasi paniwala nila sa kanin, umaalsa. Lahat ng mga bagay na umaalsa, hindi nila kinakain yan. Katulad ng suka, ay yung mga suka-suka sa atin, hindi yan nila kinakain. Kaya ang pinakakain lang nila yung meron silang bread na ginagawa para sa Pesach. Yung mga kosher na pagkain, yun lang. Pero meat, kinakain nila. Pero yung merong dinadasalan ng mga rabay nila dito. Okay. For 1 week din yan, ma'am? 1 week, yes. Magsimula nung Friday, meron silang Laila Seder, yung parang last supper nila ng Passover. Hanggang linggo ng next week. Yun. Okay, no? So grabe So yan yung mga Jewish, 'di ba? Oo. Ang nakaganda lang dito sa mga Jewish, alam mo, bawat holiday nila, sineselebrate nila sa pamilya at saka generation to generation na parang inaano na nila sa lahat ng holidays within the family. Sineselebrate talaga nila, kaya hindi nakakalimutan ng mga bata yung mga holidays nila na yung norms and tradition nila continuous pa rin to the new generation. Hindi katulad sa atin dyan na
nakakalimutan na natin minsan paano i-celebrate yung isang holiday natin, di ba? Mhm. Yun. Mm. Okay. So after that, after 1 week, so balik sa normal naman next week, Oo, third balik week sa ni siguro. normal. Oo, balik sa normal. Kakain na kung anong mga normal na pagkain. Mhm. Yun. Oo. So, what happened sa Jerusalem tuwing whole week dito sa atin sa Pilipinas, ma'am? Anong mga kaganapan diyan? So Jerusalem naman kasi 'di ba merong doon. Yung Jerusalem na kasi yung sa Old City na yon, merong yung merong side para sa Jewish, merong side para sa Arabs, Mm. Muslims, at saka merong side para sa Christian. Kaya pag nakapunta kayo dito ng Jerusalem, merong Christian quarter, Mm. merong Jewish, merong Muslims. Nandoon sineselebrate. Pupunta ka doon kung anong Christian ka, pupunta ka doon sa side ng mga Christian. Nandoon yung church, sepulcher nandoon. Tapos yung naman yung sa mga Jewish nandoon yung Western Wall, kung Ah. saan sila napaniwala nila na pag sila doon, nandoon lahat ng mga religious. Kaso nga malalaman mo na Jewish sila kasi hiwalay yung babae at lalaki pag nagdasal. Mm. Nandoon. Sa Muslims naman meron din silang mosque doon. Sa Christian meron. Doon yung lugar ng Jerusalem na nandoon ng lahat ng religion. Respect of faith lang doon. Pupunta ka doon sa side mo, punta ka doon, Mm. magdasal ka doon sa magdasal kayong Christian dito, magdasal ang Muslims doon. Yun ang doon sa Jerusalem. Mm. Okay. Kumbaga sa Passover, merong sineselebrate yung Jewish, meron din yung Christian, yung Palm Sunday, yung mga Ash Wednesday, sineselebrate naman din doon. Ganon din, kasi din ngayon Ramadan din sa Muslims, diba? Kaya nga, Sabay-sabay oo. yung holiday. So, ganon lang, normal lang. Kanya-kanyang celebration. Okay. Sige, anyway. At kayong mga Pilipino, di ba may mga churches din tayo dyan para sa mga Catholic? Meron din. Meron din. Sige. Sige po. At least, no, Ma'am Aluna, kami sa sayo, nakapag-usap po tayo, no, dito sa Bombo Radio Bacodan Hashi, itong mga kaganapan dyan. Ingat po kayo dyan, ma'am. And lastly, your, mensahe po, or may mga greetings po ko dyan. Enjoy po kayo, ma'am. Okay. Mensahe ko lang doon sa mga pamilya ko dyan at saka sa buong Pilipinas. Isa pa pala, magsimula na kami mag-vote ngayon sa Sunday. Yes. April 10. So, ako kasi nakatira ako dito sa North. So, kami isang bus kami sa Sunday, the first day of the voting for OFW voting sa Sunday. Alis kami dito ng alas 7, darating kami sa embassy ng mga 8 or 9. So, magsisimula na kami boboto. Ay, Para, yun lang, inano ko naman sa mga kababayan natin na, kahit ano pa mang candidates na sinusuportahan, be friendly, be respectful, at saka Happy Holy Week. Sasabihin ko ba Happy Holy Week o Holy Week? Easter. Happy Easter. Okay. So, Happy Easter. Okay. Sige. Thank you. O ma'am, ingat kayo dyan ulit ha. Salamat po. Magandang gabi at magandang hapon dyan. Magandang gabi at saka magandang hapon. Ito, yung mga kaibigan ko. Okay. Sige. O, kamusta po kayo? Kamusta lang sa kanila dyan lahat? Oo. Sa Israel, Tudaraba. Salamat. Tudaraba. Bye. Sige. Salamat, Ma'am Aluna Yunting. And together with her friends sa Israel. O, tayo, bigay po mo to, Anton, no? Sagwa sila ti day off nila. O, nakakuha kita mga informasyon to regarding sa sining pinakulihin nga terrorist attack. No, nasabjo man nila ang kwan, patay gid gani, no? Ang ining na pa-atake sa Israel. Muna ka preparado man ang Israeli forces, ang Israeli government. Hindi pa man sila malahog-lahugan. So kaga at the same time tining mga celebration Manila dito sa bahin sa Israel sa sinitidungan sa aton ni Holy Week man dito sa Holy Land. Kag ang pagboto nila buwas nga daw kadto na sa presidente. Dinami lang to sila yan, no? Sino man ang ilag na suportahan, but bear in mind, no? Kag tibutang din sa kukuti naton, we'll still friends forever. Hindi nga kung lain sa imo kandidato suportahan lain may akong timaway na tang duwa.
hindi naman niyan sakto. 20 minutos sa kaligan sa takna nga alas 8 sa gabi sa aton nga palatuntunan. Pabatitan na aton special feature ang 80th anniversary sang Fall of Bataan, no, sa aton nga mga kabombo. Ginakomemora naton ini every 9th of April every year. No, si Bombo Just de Jesus Madrigal sa aton nga special feature. Stand by. Pilipino ako, dumating yung mga kahaway natin. Siyempre naman, sumuyo tayo sa bansa natin. With or without American help, we would have done it anyway. Somehow we did not quite realize how a war would be. They underestimated the Japanese, and we paid the price for that. We had no idea that we were going to get no reinforcements. If we did not receive any order, we would not have surrendered. We were going to fight to the end like the Alamo. Filipinos did most of the fighting and most of the dying, right? Kung kami tapat sa bayan, maalala mo pareho. Abril 9, 1942, kaagahon sadto sa Bataan Peninsula. Sang panahon nga ginsakop sa mga Hapones ang aton pungsod sadto nag-ibwal ang ikaduhang inaway pangkalibutanon. Sang nagdesisyon si American Major General Edward P. King Jr. nga magsungka na lang upod ang masobra 75,000 ka mga soldado nga Pilipino kag Amerikanhon sa pamunuan sang Japanese Imperial Army. Initaliw asa ningin mando naman ni US General Douglas MacArthur ang commander sadto sa US Army Forces Far East kag ni General Jonathan Wainwright ang commander sang Allied Forces diri sa Pilipinas. If we did not receive any order, we would not have surrendered. Ang senior US Commander sa Bataan nga si General King amo sadto ang nagapamuno sang Allied Forces ukon kabugusan nga puwersa sa Luzon sa natabo nga Battle of Bataan. General King decided to surrender rather than let his troops be massacred by the invading Japanese. Apang diri siya nagsala bangod daw kaangay man nga ginpang massacre ang ini nga mga prisoners of war ukon POW sa kamot sang mapintas nga madumlong hapon, ilabinagid na tabo ang pagmarcha o kung malawig nga pagpanglakaton sa mga bihag nga mga Filipino kag American soldiers sa kalayon nga 60 milyas padulong sa internment camp sa gingamit nga POW compound sa Camp O'Donnell sa Banwa sang Kapas, probinsya sang Tarlac. Ang hindi malipatan nga Bataan Death March ukon sa pagtawag sa mga Japanese nga Batan Shino Koshin. Ang tuman kapait nga hitabo sa pinanid sa maragta sa atong pungsod, hindi gid malipatan naton nga mapumulong Pilipinon. Ilabinagid sa mga nangin survivors ukon mga nakasaksi, mga biktima kag naing kabahin sa gikabig Japanese war crime characterized by wide-ranging physical abuse and murder. During this march, the Japanese exacted the American and Filipino survivors to absolute brutality and cruelty, leading ultimately to this march being called the Bataan Death March. Bangod sa kanamuon sa mga nagsungka, nangindako nga problema sadto sa mga Hapon kung paano masaylo ang linibo-libo ka mga bihag padulong sa internment camp sa Camp O'Donnell. Bangod sini, gindihon ang Prisoner Transport Plan. Sa original nga plano, ang mga nagsungka magapanglakaton sa kadalanan sang Mariveles sa Bataan, padulong na sa Balanga, sa kabugusan 30 kilometros ang kalayon. Pagasundan ini sa kalayon pagid nga 53 kilometros nga travel halin sa Balanga, padulong naman sa San Fernando, Pampanga. This time, pasakyo ng mabihag sa 200 tanan ka mga trucks. Halin
sa San Fernando, magapadulong naman sa Capas, Tarlac ang mga POW sa kalayon nga 48 kilometros pinaagi sa pagsakay sa tren kag halin sa town proper sang Capas. 12 kilometros naman ang pagalakton sa mga bihag padulong na sa Camp O'Donnell sa amo nga banwa. Sa amo nga kalawigon sa pagtransport sa linibo-libo ka mga priso, nangin mapiot ang sitwasyon kag mabudlay ang kahimtangan sa mga makaluluoy nga mga prisoners. Ginpanglupot sila sa mga trucks kag rail cars nga daw kaangay sa mga sapat, nagaginutok nga daw kaangay sa sardinas. Ginpamarcha sila sa tuman kalawig nga kadalanan, samtang ginapintasan kag ginadingutan sang mainom nga tubig kag mga pagkaon. With the insufficient transport, the Filipino and American soldiers, already starving and sick troops, were forced to endure a 60-mile march north to the sweltering jungle. Sa sulod sang 5, tubtub-anom ka adlaw nga pagpanglakaton, sa idalom sang tuman kainit ka nagatagiti nga silak sa adlaw, nga wala sang tubig nga mainom kag makaon, kalakip na mga pilas nga hindi mabulong kag ang mga masakit nga nag-igo sa mga bihag kaangay sang malaria kag dehydration. Nagbalatian ang mga prisoners of war. Madamo na nga mga bihag nga mga soldado ang nagkalapugtay sadto. Madamo man ang nagkalamatay. Bangod sang pagpangkastigo sa mga mapintas nga mga soldado sa mga imperial soldiers sang Hapon. Ngayon, pag ikaw yung malis sa linya, papatayin ka ng Hapon. Basta kailangan 4 kayo. Approximately 5,000 to 10,000 Filipinos and 600 to 650 American prisoners of war died before they could reach Camp O'Donnell. Kag sa pag-abot sa nasamit na prison camp, wala naguntat ang atrocities kakapinta sa madumulong Hapon sa ila mga bihag. Sa bahin sa mga soldadong Amerikano, gintratar sila sa mga soldadong Hapon nga daw kaangay sa mga ido. Ginapang kastigo, kag ginapagutman, tubtob na lang nga mapatay. I never saw such a sight in my whole life. They had people hanging by the neck. They had them hanging by the thumbs. Camp commander said, "You Americans are dogs, and we're going to treat you like dogs." They never fed us. We didn't have nothing to eat for about 3 days. I think, we got to eat, man. I was eating the leaves off of the trees around here. Sa kabugusan, nagdanga sa 6,000 tubtob 11,000 ang nagkalamatay sa Bataan Death March. Sa masobra 70,000 ka mga prisoners of war, masobra 50,000 lamang ang nakalabot sa ila destinasyon. Ang iban nagkalamatay sa dalanon. Kag sa pag-abot sa internment camps, mas madamo pagin nga mabihag ang nagkalamatay sa idalom sang barbaric o kung mapintas nga makamot sang Imperial Japanese. Ang horrifying Bataan Death March natabo pagkatapos ang 3 ka bulan nga pag-ibwal sa inaway sa Bataan Peninsula diri sa pungsod. The Battle of Bataan represented the most intense phase of Imperial Japan's invasion of the Philippines during World War II. Disyembre 8, 1941, sang ginsakop sa mga Hapon o kung sa Imperial Japanese Army ang Pilipinas sa pagpamuno ni General Masaharu Homa bilang Japanese Military Administrator kag Japanese Military Commander diri sa pungsod. Ang invasion natabo mga napulo ka oras pagkatapos man ang ginatake sang Imperial Japanese Navy ang naval base sa mga Amerikano sa Pearl Harbor sa Hawaii. Ang amo nga atake sa Pearl Harbor ginplano bilang preventive action agon mapaiway nga makasulod kag makapasilabot ang US Pacific Fleet sa military actions nga ginahimo sadto sang Empire sang Japan sa Southeast Asia sa paglusob kag pagsakop sa pila ka mga lugar sa mga overseas territories kaangay man sang United Kingdom, the Netherlands kag sang United States. Diri sa Pilipinas, una ginatake sa mga Hapon ang Clark Air Base sa Pampanga, asubuman ang Nichols Field sa Gua sang Manila. Disyembre 22 sa gihapon nga tuig, sang naglanding ang pwersa sa mga Hapon sa Lingayen Gulf, tubtub na ang amat-amat nga pagpadulong sa Manila. Sa amo nga panahon, mag-abyanay kag nagabinuligay ang mga Amerikano kag mga Pilipino bangod sang American imperialism diri sa Pilipinas. Gindeklarar sang American General kag Field Marshal sa Philippine Army
Army Douglas MacArthur nga open city ang Manila. Suno man sa ningin panugyan sa nagapungko sa ito nga Commonwealth President Manuel Luis Quezon to avoid destruction. Apang sang Enero 2, 1942, ginokupar na sa mga Hapon ang Manila. Mangod sini, si General MacArthur kagang mga American soldiers upod sa mga maisog nga mga Filipino soldiers ang nag-retreat sa Bataan Peninsula. Samtang ang Commonwealth Government nag-withdraw sa Corregidor Island antes pa man nagpatupling sa Estados Unidos. During maneuvers, we used firecrackers to simulate firing. And for artillery, we use the bamboo cannon. And most of us were assigned as commanding officers of frontline infantry company. Apang bangod mabakod ang pwersa sa mga Hapon kag tuman kadamo sa mga soldado sini. Amat-amat kay naghuyang ang Allied Forces ang ginapamunuan ni MacArthur. Ang aircraft sa iya command ginpang dugmok sa mga Hapon hanggang iya naval forces ginmaduan nga maglayas na lang. Kag bangod sa among nga sirkumstansya sa Pacific region, naging imposible sadto ang reinforcement kag resupply sa mga ground forces diri sa Pilipinas. Tubtob nga si MacArthur kag ang iya pamilya kag staff nagbiya sa Corregidor Island pinaagi sa pagsakay sa PT boats. Nagpalagyo padulong sa Australia sa pihak sa iya promisa nga magabalik siya. Sa Australia, nanging Supreme Commander naman siya sa Southwest Pacific Area until the fateful day of the 9th of April, 1942. The joint American and Filipino soldiers in Bataan finally surrender to the hands of the Japanese. Apang pagkatapos sa malapit 3 ka tuig nga pagpakig-away sa Pasifiko, nagbalik ining si General MacArthur agud tumanon ang iya hinambalan nga magabalik. I landed on your soil. I said to the people of the Philippines whence I came, I shall return. Tonight, I repeat those words. I shall return. Oktubre 20, 1944 sa naglanding ay tropa sa Palo Beach sa Leyte. Diri kag nag-ibwal ang Battle of Leyte, the invasion and conquest of the island of Leyte in the Philippines by American and Filipino guerrilla forces under the command of General MacArthur. Inibatok sa Imperial Japanese Army sa pagpamuno naman ni General Tomoyuki Yamashita. Ang inaway sa Leyte nagdugay humalin Oktubre tubtob Desyembre 1944. Tubtob nga nag-abot man ang panahon na naghuyang ang pwersa sa mga pundri sa Pilipinas kag nagsungka ini sang Setyembre 2, 1945. Sa bahin sa mga Hapon, bangod sang ila kapinta sa natabo sa Bataan, ang Allied Commission nag-convict sa kay Japanese military commander in the Philippines, Masaharu Homa, sa nakomiter nga war crimes. He was executed on April 3, 1946 outside Manila. Ang iban pa nga mga Japanese generals nangin guilty man sa ginhimo nga brutal maltreatment sa mga American kag Filipino soldiers. Sila ang ginpangbitay man sa Sugamo Prison sa Ikebukuro sa taong Desyembre 23, 1946. Sa akon mga dumduman sa istorya ina sa masamisang akon nga tatay nga may ara ako duwa ka lulong nga nakaupod sa Death March sa Bataan kay mga Philippine Scout sila. So amo na so far ang akon nga madumduman sa araw ng kagitingan sa edad ko nga 28 anyos. Ang aton pag-recall kag istorya sa liwat sa madalagko kag indi malipatan nga mahitabo sa importante nga mga pinanid sa maragta sa aton pungsod, kabahin ini sa pagbulig sa aton tanan nga mga Pilipino nga mapukaw liwat ang aton patriotismo. Sa akong galing ang madumduman sa akong edad nga 23 anyos, ang araw ng kagitingan adlaw sang kundiin damo sa mga Pilipino nga nagkalamatay bangod sang pagharas sa mga Hapones sang unang atsimpo.
Ginadumdum naton karon ang linibo-libo ka mga Filipino soldiers upod man sa mga American soldiers nga nagpaagay sa ila kaugalingon na dugo bilang sakripisyo nga alagyan para maangkon ang kahilwayan. Many prisoners of war died in this march, and for this, we should owe their memories with gratitude and great respect. The fruit of their great sacrifices is the freedom that we are having right now. Araw ng kagitingan, adlaw sa pagsaludar sa aton mapabugal nga mga baganihan. Mabuhay ang mga Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas! Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bumbo! Aking adika, makita kan sa dalaya. Sige, salamat gid. Bombo Jazz Jesus Medical sa ato siling special feature, Araw ng Kagitinan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 35 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Lang na tempo naton, ano? So standby na kamo sa aton nga sponsor Black Time. Karon alas 9 sa gabi aton nga Santos Rosario, no? Upod kita sa pagpangamuyo. Kag at the same time ti ang bumbuan ay sa gabi. Ari kita karon sa red warning, no? Kasunod sa siling tropical depression sa bansang Eastern Samar. Pero pangamuyo anta, no? Ngati hindi na gid na magbaskog katama, no? Nga magalabay diri sa aton or kung pwede ngati matunaw ini siya. Ay lakad Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio